Maungdaw Daily News media ttú ekkán hóbor publish goijjé. Uottú duwá maincór fothó dehá diya, dhanda horí boi de Bangladecór iya tamada Doctor Yunus sáb. Banda horí boi de miyamana iyan saya kula damaga attú tandama. Zone, iba Bangladecór iya Bormar torfóttu, kula tamar torfóttu Bormar ziba tandama asé iba. Iba buijjó né? Te nicottú leké de, UN or de asé dai dhoóñr, UN or dhoóñr, Bormar, mani miyamana iyan saya kula damaga attú tandama. Hoódde iba, Doctor Yunus sáb loiyóre, ítara dunú zon, dunú lidare dehá goijjé, uggwá mocora goijjé. Mocora goijjé de kiyór uore yían nicottú leké de eriba. Tarik óilde September 30 tarik, 2025. Yían nicottú leké de, Kula Tamaga Dókasi Miya Saiya Mohaminji Yung Filippo Grandi hoódde híba Bangladecór iya tamada Doctor Yunus sáb loi de asé ítara dehá goijjé, Kula Tamaga thana cók maze de asé ítara uggwá ziba meeting goríbo Rohingyar mutallek uggwá, Rohingyar de asé muckilator mutallek, Rohingya wafes zaibar mutallek, ítarar modot sodot keng gorá foribó. Einor mutallek zará, tará ziba meeting goríbo, Kula Tamaga thana cók ziba, Kula Tamaga Tutuin elaka maze eriya. Yíanor mutallek ítara dunú zone de asé, sombad din, dol óiye de hotá hoiyé, hoódde dunú lidare, buijjó né? Yían nicottú leké de dunú lidare Arkanor maze de asé hálot din bor din hóraf ói zargói de ére. Mani hás gorí de asé Rohingya ókkolor hána, lona, ítarar de asé sáaijjo modot gorá, racon wagaira, modot wagaira, inor mutallek hotá hoiyé, homi giyé yían hoiyóre hotá hoiyé, inor keén gorá foribó, inor mutallek hotá hoiyé. Ar Bangladecór Koksbazar elaka maze asé de Rohingya refugee ókkol 1 milionottún aró beci, ítara de asé, ítara zagar maze, iya, ítarare de asé modot sodot goríbar mutallek, buijjó né? Ar Rohingya ókkolor mani issá loiyóre, Rohingya ókkolor morzi loiyóre, izzotor sáñte, ítara security sáñte, hefazotor sáñte, ítara zagar maze ítara zaigói fare fán, yíanor mutallek de asé, ítara dunú zone de asé, kucíc gorí zaibó en hoiyóre de asé, yíanore mani adhikar rakíyore ítara e meeting iba dunú zone mocora iba goijjé de en hoódde. Ítara aré de, iya, añárattú raite giyé goi, aijja 30 tarik giyé goi, ítarattú aijja háile 30 tarik aibó de. Buijjó né? Te ítara aijja meeting goijjé de ére sombad din. Ítara ére sombad. Tóile nicottú aró leké de hondilla goto giyé de 18 macor maze bóle. Goto soli giyé de 18 macor bútore Rohingya ar motto de asé noiya gorí 1,50,000 foijjonto Rohingya de asé Bangladecor maze aiccé, ítara aiyónor zoriya aró de asé ítaralla hána fina, ítarar de asé mani modot wagaira iín loi muckil gorí giyé goi. Iín loi muckil gorí giyé goi, buijjó né? Tóile étalla bóliyore ar decór maze de asé iínor mutallek de asé ítara decót fosad ókkol ói zargói, iínolla bóliyore. En hoiyóre dhaktor de asé, yían ítarare message diyé en hoódde. Te eçé hálot dehá zadde beci bák de asé, hána racon wagaira, modot wagaira baráibolla bóliyore dhaktor Yunus sábor mukóttu hotá yían barbar neele de. Ar ki ne báilolla bóli hoó de hén lager mottí, baral meeting gorí félaile buzá zaibo. Eçé de hás gorí Rohingyar mutallek meeting goríbo en hoór. Eçé beci bák dekí de racon wagaira, ítarar modot wagaira, refugee ókkole iín baráibar mutallek hotá batará beci bák solodde. Buzón né? Tóile noiya gorí aró 1.5 lak, 18 macor bútore bóle aró 1.5 lak Rohingya refugee camp ot aiccé, tóile ítarar hána hoçé? Hotá buzón né? Ei de beci bák de asé hána raconor wagairar hotá, message yían diyé dhaktor Yunus sábe hoódde. Te aijja moto hoódde, engani óile, mongolbare zibá de asé, ítara boitók boibo, aidde hailla ariya. Ei, eçé de asé, dhoóñr dhoóñr mani duniya decór giya ókkol din, eçé zaibo. Te ítara de asé Rohingyar ziyán muckilat ókkol, iínore de asé hál goríbolla bóli, ekkán rasta ítara goríbo, en hoiyóre de asé, mozbutir sáñte yían de asé hoiyé en hoódde. Te ar beca beci leikké mor bái, añí dunú de yá agor hotá añí goto hailla onorare kessú torjoma goijjílam de, dhaktor Yunus sábe de asé, aró kessú hotá hoil diba, ar uggwá, ar hodún decór manúic loi dol óil diba, yían ó eçé ar lotái leikkíba. Ere lekí de, အထူးသဖြင့် ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နိုင်ငံရှိ ရိုဟင်ဂျာဒုက္ခသည် 1 သန်းကျော်အတွက် အလွန်လိုအပ်နေသော ရန်ပုံငွေ óde hoódde tiar hotá. Buijjó né? Hás gorí Bangladecór maze giyé de Rohingya refugee ókkol 1 milionottún aró beci, ítarar de asé ရန်ပုံငွေ hoó de, ítarar ibá thiañ, mane jamaiyé thiañ asé. Ibáre de asé nangan daggai de asé barái dibolla buli. Buijjó né? Mozbutir sáñte hotá yián hoibó buli acá gorír, yián goríbo buli acá gorír, Daktor Yunus sábe hotá yián hoibó hoddúa. Hotá buijjó né? Yián ítaralloi mosara goijjé diballoi. Hotá buijjó né? Tóile eçe de asé, yar age zibá kempor maze foila moto miting goijjé, 4 din, na uggwá miting, 4 din foijjonto zibá miting goijjé Bangladecor kempor maze. Buijjó né? Ibá foila moto goijjé, miting goijjé. Ibár maze de asé Rohingyar zin de asé, dai dhoóñr ókkol asé, itará yó de asé, Cox's Bazar ibár maze, itará yó accíl. Mani, Cox's Bazar maze, goto giyé de, zibá boitók boiccé ibár maze de asé, decór de asé, elaka angor de asé, grant zibá no hora, u ya kula tamagar zibá boiccé mutu de hora, ibá de asé yiánoré izzot goijjé hoddúa. Zibá gotobar kempor maze uggwá 4 dina miting goijjé, ibár yó de asé, zibá Bormar torfóttu kula tamagar zimmadar asé, Filippo Grandi, ibá de asé yiánoré izzot goijjé, tarif goijjé hoddúa. Te yar mutallek ya, añí goto hailla ziyán onoráre hotá hoilam, Daktor Yunus sábe de asé, hás gorí duniyar dhoóñr dhoóñr dec ókkolore de asé, aros goríbo, Rohingya ókkolore de asé, hánar raicor wagaira modot goríbolla, ar thiañ foicá, mani hánar barái dibolla, kula tamagar yó aros goríbo, yar baade de asé, OIC yó aros goríbo, UNHCR zedún asé, NGO, INGO asé, ítarar bekkúnore aros goríbar, mani moksod dehá zar. Te eçe uán, Rohingya refugee ókkol wafes zaibolla buli ítarar mosala, ítara de asé zagar maze, ítarar gór bari, ítara zagi fare fán, yiáno de asé, eçe ítara fecing goríbo de yiánor maze Daktor Yunus sábe acá raké hoódde. Toi yar age de asé Bangladecor Holilur Rahman, Daktor Holilur Rahman ó de asé, IOM ibár maze uiththé, u 4 din age zibá miting boiccé hoór ibár maze ibá yó uiththé hoódde. Te iín de asé, yar age yó, Rohingya de asé 2,50,000. Ó Daktor Holilur Rahmane hoóilde yá hotá yián. Bangladecóttu refugee ókkol ítara Bormar maze wafes repatriation gorábar mutallek 2,50,000 Rohingya de asé ítarattu inquiry goijjá, toiyya asé, en hoóilde hotá yián ó ainné eçe. Zane aijja foijjonto Rohingya 2,50,000 foijjonto ítara biyani inquiry goríyore, sizai goríyore, raikké buliyore, u Daktor Holilur Rahmane hoóilde asé en hoódde. Toi Borma decór zate kula tamagar attú tanrama hoódde, íbar loi dehá goijjé de eçe de asé, aró ki hoiyé, Australiar yai Winji Cók íba yó de asé, Bormar kula tamagar zate, attú tanrama asé de, Julie Bishop ziín yar age hoilam añí onoráre, ítarar loi yó dehá goijjé hoódde Daktor Yunus sábe, buijjó né? Toi ibá de asé, eçe aró bout lamba lekké, zará fori zano, eçe bout hotá añí félai giyí de asé, onorá fori zaile buzí faribá. Toi ibá ode, Borma de kula tamagar torfóttu zibá de asé, Bormar de asé, tanrama asé, Filippo Grandi, íbar loiyóre Daktor Yunus sábe dehá goijjé de uá, cómbar din, buijjó né? Te ítara iín mocora ókkol goijjé de eriya. Rohingyar mutallek de asé, ítarar ration wagaira, ítarar jamaiyé thiañ íbar de asé, budget íbar barái dibolla, kula tamagar yó de asé, aros goijjé, OIC r yó de asé, aros goríbo. Ei boitók muúntu gorí dibar maze ki ki goríbo, iín tará de asé Rohingyar mutallek, Rohingyare tará decór maze tarare wafes dibar mutallek, ekkán de asé hondilla rasta neelaibo, iínor mutallek mocora goijjé de eriya. Toi mocora goijjé de aijjó, faisala yián hailla mitinor maze faisala goríbo de uá. Faisala íba hailla dine no óibo mori gele, ítara óite fare 2-3 din, 4 din íba mitin maze thaim laibo, baade faisala neelibo de eriya. Te eçe ki goríbo faisala yián ítara eçe mocora goijjé de eriya. Ki tulibo, mane eçe hotá ki solibo híin eçe hoódde eriya. Te eçe beci bák dekí de mor bái ain, Óde Bangladec decór torfóttu refugee ókkolor háiddo homi giyói, ítarare de asé háiddo barái diya zouk, ítarar modot sodot barái diya zouk. Óde aró óde 18 macór bútore 1.5 lak Rohingya óde noiya gorí refugee aiccé. Te aró de asé, e kemfor maze de asé, muckil ói giyói goi. Ínolla buli añárar decór maze fosad ói zargói. Hé, ítarare háiddo barái diya zouk. Hotá yián beci aiyé de barbar. Buijjó né? Hotá yián beci aiyé de. Te ehóno dekí de Daktor Yunus sábe hotá yián beci hoór. Buijjó né? Uáñ to hámaká hoó foribó, Rohingyare deportation goráibar mutallek yián de hámaká hoó foribó, yián de hámaká asé. Lekin beci bák beci mail gorí, uikká mail gorí hotá hoór. Rohingyar de asé háiddo wagera homi zargói, bajetor thiañ de asé barái diya foribó, nenga dagga gari aros goríbo, kula tamma gariyo, ar OIC re aros goríbo, ar bekkúnottú zuri diyóre de asé, yián gorí diya, gorí diba de yiánor uore acá gorí añí Daktor sábe ín hoór. Te yián de asé beci bák hoór de. Te ei faisala, incállah, ziba Amerikar maze boitók boibo, hás gorí Rohingyar mutallek, Bormar maze asé de minority koum ókkolor mutallek. Ei ítara faisala ki fúna, fúnaile toi buzí faijjum de riba. Te yián añí baiththá baiththá gorí hoi de, onora ede lamba ói giyé, zara Burmese fori zano ede beci hotá fori giyé, onora fori saile buzí fariba. Baharhal, woktor uore dehá zaibo Rohingyalla ki faisala nele hode jinis yián. Wa jazakumullahu khair. Assalamu alaikum.